أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين، آمين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: قال ولا يجوز بيع المنقول قبل القبض. Biz savdo ahkomlarida qaysi savdolar joiz bo'ladi, kuchga ega, qaysi kuchga ega emas degan masalalarda tovarni ikki bo'ladi ulamolar: manqul, g'ayri manqul. Manqul yo'tkab ko'tarib olib ketgili bo'ladigan narsa, g'ayri manqul yo'tkab ketgili bo'lmaydigan bir bino, yer, zimin degandek narsalar. Turkiyada hozir shu g'ayri manqul deb ataydi, shu uy, mulk, ziminni g'ayri manqul. Yo'tkab olib ketgili bo'ladigan tovarlarni burun birisini olgan bo'lsa, qo'liga topshirib olmay turib boshqalarga sotilolmaydi. Nima uchun? لأنه صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع ما لم يقبض. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu muttafaqun alayhi hadisida qo'liga tehi topshirib olmagan tovarni setishdan to'sgan. Bunda bir necha hadis kelgan. İmom Buxoriy rivoyat qilganlarizda Ibn Umar radhiyallohu anhudan: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. Ya'ni bir rivoyatda حتى يستوفيه degan. Qo'liga topshirib olmag'icha uni sotmasin. Qo'liga to'liq olib bo'lmag'icha, يستوفيه, to'liq olib bo'lmag'icha sotmasin. Yana Ibn Abbas radhiyallohu anhu dedi: "أما الذي نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم فهو الطعام أن يباع حتى يقبض." قال ابن عباس رضي الله عنهما: ولا أحسب كل شيء إلا مثله. Yani ulamoning shu hadisiga asosan yakunlagan qarashlarida ittifoq kelgan bir o'rin bor. Ya'ni oshliq sotib olgan ahvolda qo'liga topshirib olgandan keyin andin sotsa, qo'liga topshirib olishdan ilgari sotsang bo'lmaydi. Bunda ittifoq. Ya'ni qo'liga topshirib olishdan burun sotishni cheklaymiz demoqchi. Chunki bu muttafaqun alayhi hadislarda aniq nas holatda cheklash keldi. Shunami? At-taam, mesela ochliq. Nima uchun ochliqni unda xos keldi? Chunki ochliq degan bu hayotninki jon tomiri, shunami? Xatar va narsa. Ochliqdan boshqa tovarlarda ixtilof bor. Masalan, Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ma kitobda bayon qilgan bo'yicha manqul tovarlardan bo'ldi ekan, qo'liga topshirib olgan ekan, undan sotadi. Yana bir hadisda Hakim ibn Hizam radhiyallohu anhuning hadisida لا تبع ما ليس عندك dedi. Shunga yaqin. İmom Shofiy rahmatullohi alayhi manqul olsun, g'ayri manqul olsun, qo'liga topshirib olgandan keyin undan sotadi. İmom Malik ochliqdan boshqa narsada qo'liga topshirib olmay sotaversin bo'ladi. İmom Ahmad makil va mavzun va ma'dud bo'lib qolsa, bular ochliqda qo'liga topshirib olgandan keyin undan sotadi. Boshqa narsada qo'liga topshirib olmay sotsin bo'ldi deydi. Undan keyin mesela Hanifi mazhabda manqul tovarlar bo'ldi ekan, qo'liga topshirib olgandan keyin undan sotadi. ولأنه yerdan nima uchun chekladi? Hadisda nima uchun to'stirmish so'zini desa, buning illati ولأنه عساه يهلك فينفسخ البيع فيكون غررا. Chunki bu qo'liga topshirib olishdan burun biror bir ofat tegib yoki biror bir voqea bo'lib, u tovar qo'liga tegmay qolishi mumkin sotquchining. Shu bilan og'ziga topshirib berolmaydi. فينفسخ البيع. Topshirib berolmagan ekan, bu so'z bekor bo'lib ketadi. فيكون غررا. Undan keyin mushu ahvolda bu savdoda bir xil noma'lumlik, bir xil qorong'ulik bo'lib qolgan. Bu savdo putamdi, putmamdi, bizga toza aniq emas. Ba'zi hadisda نهى عن بيع الغرر deb kelgan. قال وكذا كل ما ينفسخ العقد بهلاكه. Shu tovar yo'qolib ketib qolsa, ay biz qilishgan to'xtam bekor bo'lib ketadigan har qanday ahvolda shunda, masalan, كبدل الصلح. Masalan, sulh nima? Hanifi mazhabda bay' deb qaraydi. Bu sulh, masalan, birisida qarzimiz bor, so'z qilib qarz qilib qolgan, masalan, yo boshqa sababdan gardini bir qarz qolgan bo'lsa, mush gardanildirki pulning o'rniga misol ololmadi, qo'ymicha so'rdi, axiri zir kelib biz Shu o'rniga mashinalarni ba'zilarni bilan ishni tugatay, hisob kitob tamom bo'lsin desa, shu mashina badali sulh. Biz shunga shunda tutishdik. Pulimizni ololmagan bilan shu mashinani ba'zi hisob kitobni bo'g'itgan bo'lgandan keyin shunda tursak bu mashina yo'qolib ketdi, o'g'irlandi. Yo'qolib ketgandan keyin sulhi bekor bo'lib ketdi. Val ujra ijara to'xtamidagi shu berdigan narsami bu bir mabi' o'rnida. Ijarani bayan manafa deymizku. Bu bir pul bay mabi' o'sha al ujra. Bir uyni ijaraga berdik. Buning ijarasiga bir telefon bermoqchi edi bizga. Shu telefonni qo'limizga topshirib olishdan burun uni boshqalarga sotib o'tolmaymiz. وما لا ينفسخ العقد بهلاكه يجوز التصرف فيه قبل القبض. Yani bazı ahvallarda şu bir maddi narsa, shu buyum, bir tovar, agar bu yo'qolib ketib qolsa, qilishgan ba'zi to'xtamlarni ta'sirga uchratmaydigan bo'lsa, buni qo'lga topshirib olishdan ilgari setib yoki nima qilsa bo'ldi deydi. Masalan, kal mahr, to'yliq, masalan bir nikohda mahrni shunda otadi. Bu ayolga mashinadan birini to'yliq bermoqchi ekan. Shu ayol shu to'yliqqa berilgan shu mashinani qo'lga topshirib olishdan burun setib olsa bo'ldi, boshqalarga hadya qilib olsa bo'ldi. To'y masalan setib qolsa, mahr yo'qolib ketdi. Yo'qolib ketgan ahvolda nikohga ta'sir etmaydi deydi. Nikoh nikoh bo'laverdi. Bu ahvolda mahrning ustiga qaytishi mumkin. Lekin nikoh bekor bo'lib ketdi demaymiz. Va badalul xul'i. Ayoli masalan eriga pul to'lab ajrashilganga xul'iga tutishgan bo'lsa, shunga bir narsa deyishdi. Shu mashinani berib ajrashima degan bo'lsa, u mashina yo'qolib ketgan ahvoldami xul'i bekor bo'lib ketmay hisoblaverdi. Bu chog'da shu olgan to'yliqingizni qaytaring deyishi mumkin. Xulini qaytish shu to'yliqni bergan bo'lsa shuni ilib xula qildi. Xula bekor bo'lib ketmaydi, lekin bermoqchi bo'lgan narsa olmishidi. Was-sulhi an damil amdi va badal as-sulhi an damil amdi demakchi. Damil amd birisini qasddan o'tirayotgan bo'lsa, yo qisas oladi, tanlasa. Valiyul maqtul va man qutila mazluman faqad ja'alna li valihi sultanan fala yusrif fil qatl. Ya qisas olaman deydi, yoki qisas olmay to'lam olaman deydi. Faman ufiya min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf va ada'un ilayhi bi ihsan. Yoki afu qiladi, yoki sulhlashadi. Bu joiz. Masalan, bir nafs diyeti 100 desak, yoki 4,5 kilo oltin desak, 4,5 kilo oltinni hammani bir pulunmaydigan bo'lsa, 1 kilo oltin ilib qisosdan voz kechadigan bo'lsa mayli. Yoki 10 kilo oltin ilib voz kechadigan bo'lsa mayli. Bu shu qisosdan voz kechgan chog'da oldinga tushgan badalmi? Bu badal unda pul emas, ayniy narsa, ayniy narsa. Shunda mashinadan birisi, ayda narsa desak, bu shu narsa halok bo'lib ketib qolsa, o'sha mashina, bu shu sulh, ya'ni kuchga ega. Sulh kuchga ega. Bu halok bo'lib ketgandan keyin sulh ham bekor bo'ldi demaymiz. Bu chog'da bu mashina o'rniga boshqa narsaga o'tkazilgan gap. Sulh sulh hisob qilaveradi. Shu mashina bu biz qo'limizga topshirib olishdan ilgari setib o'tib qolsak bo'laverdi deydi. Setib olsa bo'ldi, boshqalarga hadya qilib olsa bo'ldi. Nima uchun deganda, li'annahu la g'arara fihi. Chunki bunda noma'lumlik, qorong'ulik yo'q deydi. Ya'ni bu vaziyatda shu qo'liga topshirib olishdan burun halok bo'lib ketib qoldigan ahvolda topshirib olishdan burun setiyat bo'ldi degan masalada, masalan to'yliq bo'lib qolsa, yo meros bo'lib qolsa, masalan otasi o'lib ketdi, ayniy nasldan meros tegdi, shunami qo'liga topshirib olishdan ilgari shu merosni boshqa setiyasi bo'ldi. Boshqa merosxo'rlarga akisga masalan, man qolgan shu mashinani sana sotdim deb bilan qo'liga topshirib olmay setiyasi bo'ldi. Badal xuloni shunda, badal sulhan damil amd shu o'xshash. Nima uchun deganda, bu to'yliq va badal sulhan damil amd bular aslida Bu narsa bo'lmay boshqa narsa almashib ketish ehtimoli bo'lgan ekan, buni savdolashgan ahvolda bu noma'lumlik emas, aslida savdolashgan kishi shunda bir ehtimolni ko'z oldiga olib turib savdolashgan bo'lg'achqa, unda qorong'ulikqa dasib solmaydi. Boshdanlam shunda bir boshqacharak bo'lib qilish, bu tovarning yo'qolib ketish, almashib ketish ehtimolini ko'zda tutib qo'yib, undan savdolashgan bo'ladi. Undan keyin bu yerda g'arar degan narsa mavjud emas. Ya'ni unda bir qorong'ulikqa desigan bo'lmaydi. Shunga bu narsani qo'lga topshirib olishdan burun setvasi bo'ldi. Lekin ilgariki badal sulh va ijara haqqi degandek narsalarda bu savdo. Savdo bo'lgandan bu savdo bitib bo'ldi deb, uningdan keyin qadam qo'yadigan bo'lg'achqa, bitib bo'ldi deb qadam qo'yib, keyin savdo bitmay qoldigan bir tavakkulchilik, bir qaramliqqa duchor bo'ldi. Ma ikkinchi turlik narsalarda xul'ining, masalan, damil amdining sulh badali buningda boshdan tortib bu narsani yo'qolib ketish ehtimoli bor degan ehtimolni ko'zda tutib turib, undan keyin qadam qo'yadigan bo'lg'achqa, bu qorong'ulikqa, noma'lumlikqa dasmaydi. Boshdan tortib ayon demakchi. قال ويجوز بيع العقار قبل القبض. العقار زمن يا yer ziminlarni qo'liga topshirib olishdan burun setvasi bo'ldi. Al-aqar g'ayr manqul demakchi. Bu Shayxonning qarashi. Va qala Muhammadun rahimahulloh, Imom Muhammad rahmatullohi alayhi va Imom Zufar, Imom Shafiylarning shu qarashda la yajuzu li itlaq ma rawayna. Biz yuqorida rivoyat qilgan shu muttafaqun alayhi hadislarninki mutlaq lafziga asoslanib turib joiz emas deydi. Hadisning lafzida naha an bay'i ma lam yuqbad. Ma o'shada umumni bildirdi-ku. Bu manqul, g'ayr manqul deb ayirmadi hadis. Ikkinchi va qiyasan alal manqul, ikkinchi dalil manqulni qiyos qilamiz. Manqulni qo'lga topshirib olishdan burun sotqil bo'lmagan ekan, g'ayr manqulga o'xshash deymiz. ولهما للشيخين أن المبيع هو العرصة. Bu yerda setilgan tovar oqiya yoki shu zimin. Arsa degan shu maydon oqiya. وهي مأمونة الهلاك غالبا. Bu zimindan kim ko'tarib ketib bo'lmagan agar u yoq to'pisini olib ketsin tegadigan zimin qoladi, uni yo'qotib bo'lmaydi demakchi. G'oliban ba'zi ahvolda yo'qolib ketadi. فلا يتعلق به غرر الانفساخ. Undan keyin bu yerda agar bu savdo ash tovar yo'qolib ketganlik sababidan buzilib ketib qolarmiki deydigan bir andisha yoki qorong'ulik bo'lmaydi. Hatto mushla bo'lgan ekan, لو كانت على شط البحر, dengiz sohilida bo'lib qolsa shu zimin, dengiz sohilida bo'lib qolsa, dengizning suyi ortib ortib qirg'oqdagi ziminni dengizning ichiga olib ketishi mumkin. Demak, zimin hozir yo'qolib ketdi degan gap. Yoki masalan taklimakonda bo'lib qolsa, qum besib, qum yo'tkilib buni ichib ketishi mumkin. Masalan, Yaponiyada shu orolli ba'zida yo'qolib ketadi, suv besib olib ketadi. أو كان المبيع علوا لا يجوز بيعه قبل القبض. Yoki endi bu halok bo'lib ketish ehtimoli bor degan narsaning misolidan birisi, ikkinchi qavat, uchinchi qavatdagi bir uy bo'lib qolsa, yo boloxona bo'lib qolsa, bu qo'lga topshirib olib bo'lguncha chiqilib ketishi mumkin, yo tavrab tushib ketishi mumkin, o't ketishi mumkin. Undan keyin ma keyingi yo'qolib ketish ehtimoli bo'lgan narsalar shu manqulga o'xshash deb qaraymiz. Undan keyin bunda cho'qim qo'lga topshirib olgandan keyin undan setish lozim. Masalan, dengiz sohilidan, Yaponiyaning dengiz sohilidan unda bir zimin setib olgan bo'lsa, bu endi suv ishiga olib ketish, suv qoplab ketish ehtimoli bor bo'lib qolsa, bu qo'lga topshirib olgandan keyin undan keyin sotsangiz, odatga o'sha telefon nimaga o'xshash, ochliqqa o'xshash qo'lga topshirib olgandan keyin sotsangiz deymiz. Bu manqulning hukmida. Ammo yerdan qat'iy yo'qolib ketmaydigan shunda normal joylardagi zimin bo'lib qolsa, buni qo'lga topshirib olishdan burun setib bo'ldi. Ya'ni biz qo'lga topshirib olishni nima Tahliya shu hisob. Masalan, ochqichni berdi. Berib u uyni ko'tarib olib ketib bo'lmagan ekan, ochqichni bergandan keyin bo'ldi, sizni topshirib olgandek. Yoki eshikni ochib bilan mana sizga sotgan uyim, aslar deb bilan boshlab qo'ysa, shu qabd dedik. Endi hozir bu manqulda qo'lga topshirib olishdan ilgari satsa bo'lgan shunda sotlashdik. Shunami? Ma dacha 1 millionga sotilma, sotdim. Oldim degandan keyin biraylarga man gachchida 2 millionga sotib o'talayman. Qo'lingni tasa ochqichni yoki darvozani chirib unda ap boqmayman. Chunki bu joyga ketmaydi. Yani yo'qolib ketgan narsa emas. Ammo ochiqlab qolsa, o'g'rab ketdi yo kuyib ketsa, keyin undan tutish qolgan. والمراد بالحديث النقلي Aşı biz delil qilib ko'rsatgan hadisda İmam Muhammad va İmam Shafiy va İmam Zufarlar mutlaq keldi hadis deb turibdi. Biz yani şeyxanning qarashi bo'yicha ya bu hadisdan manqul maqsad qilingan, g'ayri manqul bunga kirmaydi deymiz. An-naqli yani al-mabi' an-naqli yoki al-manqul demak. لأن القبض الحقيقية إنما يتصور فيه. Çünkü haqiqiy qo'lga topshirib olish degan manqulda tasavvur qila olamiz buni. Manqul bo'lsa qo'lga shunda oldi degan bo'ldi. Mashina bosib olib keta oladi. Lekin zimin tijoratida uni qabda haqiqiy deyolmaymiz. Uni vadaliyat desak to'g'riroq bo'ldi. Ruxsatini olgandan keyin masalan bu qabd bo'larmi? Yo'q, qabd bo'lmaydi. Ruxsat olgandan qabd bo'lmaydi. Shu uyni mana uylari deb boshlab qo'ysa, ochqichini bersa, ana shu qabd bo'ladi. Endi aqorni haqiqiy unda qabd qilib bo'lmagan ekan, taxliya bilan qabd qilgan bo'lgan ekan, bu hadisdan maqsad qilgani al-manqul deymiz. Va amalan bi dalail javoz. Yana mushu taxsisimiz, mushu bir xil taxsis qildik-da. Lafzi umumda manqulga xos dedik desak, g'ayri manqulni qilib topshirib olmay turib satsa bo'ldiganligiga ba'zi dalillar bo'lg'achqa, shunda xoslashtirdik. Dalal javoz nimadan iborat? Manqul narsalar halok bo'lib ketishi mumkin. Ammo aqor g'ayri manqulda halok bo'lib ketmaydi. Undan keyin bu hadisda cheklashning illati ash tovar halok bo'lib ketganlikdan savdo buzilib ketish ehtimoli bo'lganlikdan to'sqan deymiz. Undan keyin o'sha illat yo'qolib ketib qolsa, savdo buzilib ketibdi, shunda bir qorong'ulik bo'ldi, tavakkulchilik bo'lib qolibdi deydi. Yani mushu tushunchamizni kuchlantirdiganga shu ba'zi hadislarning variantlari dalil bo'lar edi. Chunki shu hadislarning ba'zi variantida manqulni aniq tilga olgan. Masalan, sayindiki shu hadisda man itta'a ta'aman fala yabi'u hatta yaqbidahu. Man itta'a ta'aman dedi. Yani Sahih Müslim'in rivayetinde men itta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yaktalahu dedi. Ama yani bir hadiste la yabi'u hatta yecri fihi as-si'an dedi. Yani to'liq kamchallab pulni topshirib olishdan burun satma degan ma'noda. Lekin o'sha yerda ta'aman deb manqulni tilga oldi. Lekin bu hadislar manqulga xos demakchi. ثم إن كان نقد الثمن في البيع الأول. Hadi bir ikki savdo var. Men masalan mashinani birisidan sotib oldim. Uni boshqa birisiga sotdim. Lekin ikki savdo var. Birinchi savdoda men mashina olgan vaqtimda pulni naqd bergan bo'lsam, fathani nafidun. Ikkinchi savdo kuchga ega. Birinchi savdoda men pulni topshirib berib, ondan mashinani olgan bo'lsam, pulni topshirib berdim, mashinani oldim. Pulni berib bo'lgan, qulam uchgan mol bo'lgan ekan, men buni sotsam kuchga ega dedi. Bu hamda to'liq bir savdoga hech qanday shamol o'tmaydi. Ammo mashinani qulamga olib bo'ldim, lekin pulisini bermagan bo'lsam taqa va illa degan shu tamavquf ash pulni berishga qarashli. Pulni berganingizda oldin Shu birinchi satquchiga men pulni to'liq berib bo'lgandan keyin, uningdan keyin mening setishim to'g'ri bo'ladi. Kabay'al marhun. Masalan, birisi bir soatni raniga qo'yibdi. Rani to'xtam qildi bu yerda, shundaymi? Lekin rani qo'yg'uchiga rani olg'uchi tahi pulni bermagan bo'lsa, rani olgan, go'rga olgan narsani sotolmaydi. Sotgan bo'lsa, rani qo'yg'uchining ijozatiga qarashli. Masalan, mana ming ko'y pul lozim. Ma soatimni qo'yib qo'yay, rani ming ko'y pul menga bersa, at akib berib, soatini olib ketay degan bo'lsam, soatni olgan vaqtida do'konchi raniga olmoqchi bo'lgan bu soatni qo'lga topshirib oldi, shundaymi? Qo'lga topshirib oldi. Qo'lga topshirib oldi, lekin taqim ming ko'yni menga bermabdi ekan. Ming ko'yni menga bermagan. Topshirib olgan soatni qancha setib o'talimdi? Setib o'tamaydi. Setib o'tdi. Qancha setib o'tiblam, keyingi gap bo'ladigan bo'lsa, pulni menga bergan bo'lsa, Ondan man pulni keyin qaytarib akab bermaydigandek bo'lib ma'qul setib etsang bo'ldi degan bo'lsam, ijozat qilgan bo'lsam satishga, u chog'da ash kishininki setib etishi kuchga ega deydi. Lekin man ijozat olmasam, at deganki at akab turib pul olayman, soatni sotma desam kuchga ega emas. Demak, bu yerda rani kelib olgan kishi rani olgan narsani rani qo'yg'uchining ruxsati bo'lmasa ishlatilmaydi. Ruxsat qilsa kuchga ega sotgan so'z. Yo'q, sarma lozim, pullarni gapirman desa sotgan so'z. Kuchga ega emas. Shunga o'xshash demakchi. Kabay'il marhun. Qala wal ijaratu ala hada al-ixtilaf. Ijaraga berish deyli, mushu talash tortish hammasi shu ijaraga o'xshash bor deydi. Bunda ixtilof bo'lgan masala. Ya'ni men bir uyni sotib oldim. Uyni sotib olib, taxi bu uyni qo'limga topshirib olmadim. Men turmasdan Qashqarda bu uyni sotib oldim, sotib qildim. Uni qo'limga topshirib olmay, g'atchi birisiga bir yillik ijaraga berdim, sizga ijaraga berib o'talamdimi? Ala hadal ixtilof degani mushu Imom Muhammad bilan Shayxonninki talash tortishi ijara berish masalasiga o'xshash bor degan. Shunga o'xshash ixtilof bor. Bayl aqar qabla al-qabd ixtilof bo'lgandek, al-ijara qabla al-qabd bunda ixtilof bor. Va qila, ya'ni bir mazhabga, ya'ni bir qarashda maktabda ajiz qarashda la yajuz bil ittifaq. Bunda ixtilof yo'q. Imomlarimizning uchalisi qo'lga topshirib olmagan uyni ijaraga bersa bo'lmaydi deydi. Nima uchun? Li'anna al-ma'quda alayhi al-manafi'u. Chunki bu ijara to'xtamida to'xtam obyektini bo'ldi manfaat. Bu yerda to'xtam obyekti foydalanish, manfaat. Shu uyda o'tirib foydalanish, shu do'konni ochib foydalanish, shu zaminda mol boqib, ambo qilib foydalanish degandek foydalanish uchun to'xtamlashgan. Va halakuha g'ayru nadirin bi halakil bina. Endi shu uy o'rilib ketib yoki o't ketib chatoq chiqib qolsa, foydalanish yo'qolib ketishi odatda bo'lib turgan ahvol. Ammo zamin odatda halok bo'lib ketishi kam uchraydi, nodir ahvol. Unda keyin qo'lga topshirib olmagan narsani sotsa bo'lmagandek, qo'lga topshirib olmagan narsani ijaraga bersa bo'lmaydi. Asli bu masalada ikki xil qarashni bayon qildi mana kitobda. Birinchisi, g'ayrimanqulni qo'lga topshirib olishdan ilgari ijaraga bersa bo'lmaydi. Bunda ixtilof yo'q degan qarash, ma qila deb bayon qildi mana. Ikkinchisi, ma ixtiyorda kuchlanadigan qarash, bu masalada ixtilof bor. Shayxon yajuz deb qaraydi. Imom Muhammad va Zufar va Shafiiy la yajuz deb qaraydi. Ixtiyorda bu masalada ixtilof bor degan shu to'g'ri deb akaldi. Lekin hani bu mazhabdagi ba'zi ulamolar qila degan qarash shu sahih deb qaraydi. Masalan, Imom Ibn Abidin Raddul Muhtarda la tasihhu ittifaqa joiz emas degan ittifoq bor va alayhil fatva. Ya'ni bu mazhabda mush qarash bo'yicha fatvo berildi degan. La tajuzu al-ijara qabla al-qabd. قال ويجوز التصرف في الثمن قبل قبضه. الثمن nimadan iborat? Ko'pincha shu pul bo'ldi. Ha? Saman pul bo'ldi. Ay bar bilan bi'tuhu bikaza desa, bar bilan tutash qildigani shu saman bo'ldi. O'ttirgan qiylagan qarash kelgan illatning ta'siri kuchli emasmi? Masalan, shu binoni o'ldirib ketsalar yoki vayron bo'lsalar, ular ijara uylarniki vayron bo'lsa, azamlar chiqib ko'rinib qoldi deb, albatta binoni o'ldirib ketsa ko'p ko'rinmaydi bu. Ba'zi bir ahvollarda burunqi chog'da ko'p bo'lishi mumkin. G'olib ko'pincha asoslayotgan binoni o'zi chiqib ko'rinmaydi. Buni ijara emas, binoni qarash emas. Ba'zi bir o'rinlarda, ba'zi bir sharoitda g'ayri-nodir bo'lishi mumkin. Urushlar qarab, gumon qilib, bizdan da yo'qolib ketishi mumkin. Ya'ni bu mazhabda saydigan qarash shu ekan. La yajuz degan. Nanki as-saman ma yathbutu fi zimma. Biz savdo qildik, mancha pul berasiz deb bizning gardimizda bermoqchi bo'lgan pul shu. Shu pulni tek qo'limizga topshirib olmay, biz mol sotdik, tek pulni topshirib olmay turib, shu pulni u yon bu yon qilib, xarjlab bir ish qilsak bo'ldi demakchi. Qo'lga topshirib olmay turib, Olmay turib. Qanday xarjlaydi? Pulni man bermoqchi bo'lgan shu pulni sadaqa qilyaptim, sizga hadya qilyaptim. Sizlar uni bermay qochib ketishingiz mumkin. Nima? Qo'lga topshirib olishdan burun uni tasarruf qila oladi. لقيام الملك. Şu pul satqıçınıñmı? Satqıçınıñ. ولا يتعين بالتعيين. Bu pul bolğandan muayyenleşip ketmeydigan narsa. Pulu mesela yançıqlı ba puldan beremdi, ya endiki ağınısını alıplam beremdi, yoki ko'rsatgan pulning o'rniga poch pul beremdi. U muayyenleşmeydigan narsa bo'lgan. Agar ayni bo'lib qolsa, ma telefonga satamlar desa, mush telefon muayyenlashib ketdi. Lekin ma fi zimma la yatayyan. Gardanga shunda o'rnagandikinlam bu muayyenleşmeydigan narsa. فلا يكون فيه غرر الانتساب. Undan keyin buningda agar mushu pul qo'lga kelmay qolsa, bu odamning qilgan tasarrufi chataq chiqib buzib ketadigan yo'q. U odamdan man olmoqchi bo'lgan, olmagan pulni xarjlab bir nima qilgan bo'lsam, agar u odam menga bermay qolib qolsa, chataq chiqib qolsa, men endiki pulni beraman, boshqa birisini ilib beraman. Muayyan bo'lmagan ekan, uning o'rnini to'ldirgan boshqa narsa bor. قال ويجوز الزيادة في الثمن والسلعة. Bir so'zdan deyishdik. Ma telefonni masalan 5000 koy deb deyishdik ma. Lekin ziyada fi thaman 5000 koy deyishib bo'ladi. So'zlashgandan keyin 200 koyni qetib berib o'tay. 5200 koy olsun desak bo'ldi. Buning ba'zi necha pul bo'ldi? 5200 koy bo'ldi. Ziyada fi sila qo'shab beritish. Bir telefonni 5000 koy deyishgan bo'lsak, buningga masalan qapchiqdan ikkini qetib berib o'tdi. Berib bu qetib berib o'tgan hisobda. Undan keyin 5000 koy o'sha hammaning puli bo'ldi. والحط من الثمن ويجوز الزيادة ويجوز الحط من الثمن. 5000 koyga deyishib, keyin 500 koy tashlatay bo'libdi. Deb 4500 koyga to'xtasimi bo'ldi. Tashlatish hatta degan. Qo'yib o'tish. ويلتحق بأصل العقد. Undan keyin oxiri to'xtalgan baho savdoning puli shu bo'ldi. 5000 koyga deyishib, 5200 koy qilib o'tgan bo'lsa, 5200 koy so'z bo'ldi. 5000 koyga deyishib, 4500 koyga tushirayotgan bo'lsa, 4500 koyga tutgan bo'lsa. Satqıçı işi var, kopası olmadan. O'sha og'iz xolisa oladi, xolisa olmaydi. Saqlab turgan 5000 koy oladi. ويلتحق بأصل العقد asli 5000 koyga tutishdimi? Keyin 200 koy qolgan 5200 koy bo'ldimi? Endi aqdining bo'ldi 5200 koy. 5000 koyga deyishib, 500 koy tashlatgan bo'lsa, oxiri to'xtam necha bo'ldi? 4500 koy. Yani aqd asli shunday bo'lgandeklam bo'ldi. Ayırmıştım burunqi tepkinde. Shu aralıqda bo'lgan. Shu do'konni chirib, shu ilib chiqib bo'lguncha, ba'zida bir ya tonish chiqib qoladi. 5000 koy so'l chiqib bo'lgan ekan, men sizni tuqqandim desa, 5 koy tashlatdilar. Agar bu ağırlık olan bolsa bu bo'lar bo'ladi. Ağırlık bo'lsa, tutib bo'ldi endi bo'lsa. وقال زفر رحمه الله. Yani bir mezhepten Zufar bana çıkıp oldu. Üç imam bo'ladi deb fardi. İmam Zufar bilan İmam Şafii billah. Hiya mubtadaatun. Yani shu sodiq bo'lgan ekan, ortiq qo'shapaga 200 koy, bu yangidan bir hadiya qilgandek ish. Yoki tijoratchi qapchiqdan ikkini qetib bergan bo'lsa, bu hadiya qilgandek ish. Lekin savdo shu 5000 koyga bitgan. Shunday ekan Zufarning qarashida bu shu ortiq bagini yoki bahosini tushirayotgan bo'lsa, bu asli bahoga ta'sir ko'rsatadi. Asli baho burun bekitilib bo'lgan. Mavi keyin qilgan bir hadiya sovutdi. Undan keyin bu hiba ibtidan, bu bir xil yaxshilik qilishdan iborat, odamgarchilikdan iborat. لأنه لا يمكن جعله ثمنا ومثمنا. Çünkü 5000 koyga 200 koyni qetib bergan ahvolda bu 200 koyni ash tovarninki puli deb hisoblag'ili bo'lmaydi. 200 koyni qetib bergan ahvolda va musammanan, ya'ni mabiyan demakchi. Agar tovardan do'konchi qetib bergan ahvolda bu ash bergan 5000 koyda qilingan savdoning ichidagi tovar degan bo'lmaydi. Ya'ni savdo qilingan tovar emas, bu hadiya narsa deydi. Musamman degan shu mabiya. Demak, bu qetib bergan tovar savdo qilishmay bergan hadiya. Qetib bergan pulmi bir narsa sotib olmay bergan hadiya. لأنه يصير ملكه عوض ملكه. Çünkü mush ishdan hozir natija nima bo'lsa, ma kishining mulki a kishining bo'lib ketadi. 200 koy mana bo'lib ketdi. Yoki tovar qetib bergan narsa mana bo'lib ketdi. فجعلناه هبة مبتدا. Lekin mush mazmun nimadan iborat? Bu bir sovg'a, hadiya yoki bir odamgarchilikdan iborat dedi Zufar rahmatullohi alayhi bilan İmam Şafii. Ve lena degan o'shada ashabina thalatha. Çünkü Zufar Hanefi mezhepten mayans oldu. Lena Hanefi mezhepten desak hammasi emas. Hanefi mezhepning vekillik qilgan 3 imom o'tirib qo'ygan dalil anna biziyadati vel hatti ghayyara vasfal aqdi min ar-ribh ila al-khusran aw bil aksi. Bizning dalilimiz bu ikki taraf bir narsa qetib berish orqali yoki bahoni tuvanlatish orqali mush to'xtamning sifatini ozroq o'zgartdi. Qanday o'zgardi? Oldigan foydasi yo tortilgan ziyni sal farqli bo'ldi. Og'uchining yonchiqidan jiqroq pul chiqdi, do'konchining qo'ldan jiqroq tovar chiqdi. Va huma yamlikani ibtalahu. Bu sodunun egileri ikki taraf. Ay sodun asli bekor qilib qilyotolmabdi, qilib Fayamlikani tag'yirahu. Bekor qilyotmay, uning to'g'ri bir shakldan yana bir to'g'ri shakliga ozroq sifatini o'zgartsa, albatta o'zgarta oladi. ولا بد في الزيادة من القبول في المجلس. Mesela 200 koy qatib biray bo'libdi desa yoki ma'nosini qatib biray deb qolsa do'konchi, shu so'rinda qabul qilish lozim, ma'quldir. Qabul qilmasa, u odamning mulkiga majbur kirib qolmaydi dedik. Ammo li'annaha tamlik. Chunki bu boshqa odamlar shu narsaga ega qilib qo'ygan gap. Ba'zan minnat oldiga oshirib qolsa biz qabul qilmaymiz, yo'q, lozimi yo'q, rahmat deb chiqdi. ولا بد أن يكون المعقود عليه قائما قابلا للتصرف ابتداء. Yani bu şu pulni sal qetib bergan vaqtimizda aş tovar ba bo'lish lazım. Bu bir şartı. Saq holatda buni tasarruf qiladigan holatda bo'lish lazım. Hatta la tasihhu ziyadatu fi thamani ba'da halakihi. Agar u tovar ishlatib bo'ldi masalan, ya yo'qolib ketgan bo'lsa, bu chaqda pulini oshirib bersa bo'lmaydi. O'sha pullar oshirib bergan bu hadiyadan iborat bo'ldi shu. Shu Imom Zufar degandek, Imom Shafiy degandek, bu bakar pul bergandek ish. Ba'da halakil mabi' demakchi. Va yasihhul hattu ba'da halakil mabi'. Ziyoda qilgan chaqda ash tovar saq bo'lish lozim. Tovar bo'lmasa ziyoda qilish to'g'ri bo'lmaydi. Lekin ba'an tushirib berish masalasida shu tovar qo'ldan ketgan bo'lsa-mu tushirib bersa bo'ladi. Ikkisi farqli demakchi. Nima uchun bahoni tushirib berishda tovar bo'lmasin bo'ldi deymiz, lekin bahoga biroz pul qitib berishda cho'qim tovar saq bo'lishi lozim deymiz. Li'annahu isqotun mahd. Chunki al-hatt degan bahosidan tushirib berish degan bu bir narsa haqidan tanozul qilish. To'liq qo'yib iborat, sap shunda qo'yib iborat, mayli deyishdan iborat. Va ziyadatu isbat. Ortiqroq berish bo'lsa, yangi bir haqni isbotlashdan iborat. Ya'ni yangi bir mulkni bir odamning chiqig'i silib turgan gap. Ashunda bir farq ko'rsatdi. Walau hatta ba'da thamani wal mabi'u qa'imun. Tovar shu saqolatda tursa, bahodan azroq tashlab qolsa, iltahaqa bi aslil aqd. Undan baho keyingi tuvan baho shu hisob. Va in hattal jami'a, agar bahoning hammani pullanmayman deb tursa, hammani qo'yatdi. Lam yaltahiq. Bu chaqda bu bekor savdolashgan degan gap yo'q. Ha? Hozir bizning qoidamiz bo'yicha 5000 ko'yga deyishib, 1000 ko'yni tashlayotgan bo'lsa, 4000 ko'y qolgan bo'lsa, 4000 ko'yga oldim deydi. Shu so'z 4000 ko'y bitgan. Endi 5000 ko'yni hammani olmayman deb turibdi. Qarasa bu og'aynisinin o'g'li yoki ustozining bolasi, voy sil falan yo'q, pul olmaymiz zaten deb munda deb tursa, lam yaltahiq. Lekin bu yerda bu bütün hamma bahoni tushirib o'tish hisoblanmaydi. Endi bu chaqda nima bo'ldi? Bu savdolashdi degan gap yo'q bu yerda. Ha, nima bo'ldi u chaqda? Bu hadiya. Hadiya bergan narsa. Ha, shu Imom Zufar va Shafiy degandek, ya savdo degan narsa. Savdo qilib, pulni bunda qo'yib, ba'di manch pulga to'xtadi degan gap yo'q. Bu hadiya bo'ldi. Li'annahu yasiru thamanu ka'an lam yakun. Chunki bu yerda baho degan narsa yo'q. Oxir necha pulga oldi desa, pulga olmadi uni. Fayabdulul had. Undan keyin bu yerda tushiritish degan narsa bekor bo'ldi. Yo shuni oladi deyishgan pulga yoki u hadiya bo'ldi. Undan keyin bu nimadan iborat? Yangidan bir sil rahim qilish, yaxshilik qilish, odamgarchilik qilishdan iborat bo'ldi. Nima uchun shunday dedik? Chunki bu hozir savdoning tigidan boshqa narsaga o'zgarib o'tishdan iborat. Bu hozir savdolashdan hadiya berishga o'zgarib ketdi bu ish. Yoki pulsiz setib berish bo'ldi desak, pulsiz setib berish degan unday gap. Şuna hediye oldu. Yani aslında bir verse bulmam da olsa buldu. Lekin soda degan gap, setib oldi degan gap bo'lmaydi. Pul olmaniki. Va ida sahhat ziyada hamda yuqorida biz va yajuzu ziyadatu fi thaman yoki va tajuzu ziyadatu fi thaman dedik-ku. Tajuzu ziyada fi thaman ya'ni shunda 5000 ko'y deyishib 200 ko'yni qilib 5200 ko'y biray bo'libdi. Sizlarga ziyon bo'lmasin degandek shunday gaplar qildi-ku. Unda ekan mushu ortiq basimi to'g'ri bo'ldi desak, bu chog'da natijdan bo'ldi yasiru laha hissatun masalan 10 tal ko'nglakni biz 1000 ko'yga deyishib, keyin 100 ko'y qitpadikmi? Bu 1100 ko'yga to'xtadi. Undan keyin bir ko'nglak aslida 100 ko'ydan to'xtagan. Lekin keyingi qatish bilan 110 ko'ydan bo'lgan bo'ldi. Undan keyin har bir narsaga shu ma'lum persent chachadigan gap. Shuning pi bo'ladi. Fayadaru zalika fil murabahati va tawliya. Undan keyin buni da biz ayında satib olgan mol bo'lib qolsa, buni foydalanib setish ya izig'i berish ya ziynini setish degandek masalalarda buning natijasi ko'rildi. Ya'ni samaratul xilof yoki nimalar bor buningda. Bunun bir necha masalada ta'siri bor. Masalan, bu yerda dedi al-murabaha. 110 ko'yda olsak, yani bir tunish odam kirib, mana shu ko'nglakni sizlarga to'xtagan bahoda izig'i bersizlar deb turib. Degan ekan biz 110 ko'yga sotgan. Yani birisi mana jiq foydalanmay 10 ko'y foydalanib bersin shuni desa 120 ko'yga sotgan. Yoki 10 ko'y ziyniga berdim deb qolsak 100 ko'yga sotishimiz lozim. Chunki bizga 110 ko'yga to'xtagan bu. Ama İmam Zufar'ın ibadetine karşı önce vaxtda ziyaret qılınsa, murabaha tevliyede Ha, agar İmam Zufarniki desak bu 100 ko'yga to'xtagan. Bir ko'nglar 100 ko'yga to'xtaganmi? Yani buni iziga bersin desa 100 ko'yga berishimiz lozim. Shunda farqi bor. Biz olsa xaridor o'zi qimmatlashtirishga bo'lgan. Ha? Bu o'zligidan endi qatib bir o'taydigan bu tijoratda bor endi. Savdoda endi ishli bor. Ma'lum bir sabablardan mana shu pul bir o'taydigan ishli bor. O deyişiyorlardan değişme verilgen pulunu mesela 100 koyun değişik var. Mesela 200 koyun pulunu bir öğütten bergen olsa mesela. Mesela monson değişti, o bir maç kısa olup verdi. Hiç atalım dedi. Mesela 200 so'mda bergan Ya bu şey değişken nasılmış? Hozir deyishdi o'qilib. Nima nima balki buni sirti bo'lishi mumkin. Masalan 199 ko'y qilib 100 ko'y qiladigan pashmoy bo'ldi. Qasdida qilsak balki bu hisobning sirtida. Lekin shu deyishib qatgan narsa savdo to'xtagan baho shu. Değişken olsa İmam Zufar'ın ibadet olan ağaçtan katı orada yok. Çünkü değişken olan olsa değişkenini kullanmak Yo'q, İmam Zufarning qarshida burunqi savdo bitib bo'ldi. Oldim sotdim, mana pulga bu bitdi. Yani bitib, bu savdo bog'lanib ketgandan keyin 100 ko'yni qaytib bersa, bu hadiyasi. Uningdan boshqa masalalarda uning ta'siri bor. Masalan, shufa masalasida bir uyni 1 millionga so'ralish bo'lib, 9 ming ko'yga biray bo'libdi deb 100 ming ko'yni tashlatdimi? Tashlatgandan keyin Shafi' bosh xaridor 9 ming ko'yga oldigan bo'lgan ekan, bu Shafi' 9 ming ko'yga ma'luma men haqli deydi. Lekin 1 million bersin bo'ldi. Lekin unda tashlangan holda 1 million deyishgan bo'lsa, 1 millionga olaman deyishi lozim. Bunun boshqa masalalarda ta'siri bor. ولو هلكت قبل القبض سقط حصتها من الثمن. Yani halakati ziyada. Bu shu ortiq pulni, masalan, 1000 ko'yimizda pulab tursa 200 ming ko'yim bir oyda, 200 ko'yim bir oyda, ustiga qaytib bir 200 ming ko'yini o'quvchi o'g'raldi, yo'q, shulan ortiq barmoqcha 200 ko'y yo'qoldimi? Saqata hissata min al-thaman. Bundan keyin bu o'rda 1000 ko'yga savdo bitgandek, ma 200 ko'yni tovarga chachmaymiz deydi. Ziyaret bir tanesi şu an aslı konuşuyor, değişmeyen ki bunu halaket bo'lishdan besh asli Alloh so'qib mumkin. Bir nimaga to'xtagan bu savdo. Bir narsa shunda to'xtab turishiga 200 ko'y qaytib berma deb qaytib berib bo'lguncha 200 ko'ydan ayrilib qolgan bo'lsa, bu shu 1000 ko'yga bitgandek hisobda. Zaten u sotgan odam rozi u 1000 ko'yga. Yo'q, zaten 200 ko'y berishing lozim deb unda turmaydi. Natijada biz 200 ko'yni aniq chatmaymiz. Ama chachmagandan keyin bu bir ko'nglak 100 ko'ydan to'xtagan bo'ldi. Agar izg'i basmaydigan odam chiqib qolsa, biz 100 ko'y setishimiz lozim. Yani Şeyxanninki qarashiga, yani ba'zi ba'zi kitoblarda shu mahr to'yliq masalasida kelgan oyatni dalil qilgan bor. Va la junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'd al-farida. Farida to'yliqni mana shu qo'lda bekitib qo'y. Bekitib bo'lgandan keyin yana undan jiqroq bir o'tib qolsanglar, mayli bo'ldi degan shunga o'xshash deb istidlol qilganlim bor. Oltin bergenden keyin Farida dedi. Ya, umi bir farida. Hadi a bir faridani bekor qilib, keyin ikkinchi bir farida bekitilgan bo'ldi. Shundan keyin sodadimi, burunqi baho bekorlab, keyin to'xtalgan baho shu hisob bo'ldi demak. Müşahit bo'lsin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.